Yang gagu lah kagak. Orang tangkap kayak apa? Gagu, Lin. Emang ngomongnya jarang, ya maklum anak orang pendidikan kan lain seperti kita, Pak RT, tahu sendiri dia makan. Malah dia nanyain Pak RT. Kalau Pak RT katanya udah punya bini apa belum? Dia ngomong begitu. Cewek gue yang di ini, yang di kota kan. Gue budak ngomong lagi nih. Yang orang yang perapatan. Soal itu mengadakan pembebasan itu. Lurah Mansur ada janji sama saya. Saya kalau emang dia nggak buktiin, ha, ha. Saya datangin rumahnya Pak RT, jangan macem-macem saya. Udah pendek banget. Apa udah bisa Pak RT? Pokoknya sih. Iya, iya. Jadi lu bagaimana? Jadi saya ya mau nggak mau kena di dari sono apa yang Ini muka nih, muka nih. Ayo takin, ini tiga nih. Takin. Lu buat timpang mesin tik lu. Lah mentang-mentang kaki itu mana sarung kakinya bolong begini. Ya ampun, dengan jangan pakai sarung kaki. Ini kaki jempolnya masuk angin. Ini mah nggak kelihatan, Li. Adanya di dalam sepatu. Yang penting ini. Ya tapi ini malu ini masa sarung kaki masih dipakai. Jadi Ya. gua sih males nggak menjahitin bisa. Beli dong. Eta sarung kaki. Ya, gila ini udah kayak jendela. Malu. Lurah juga lagi mikirin nih. Ya lo kan udah mikirin sarung kaki. Agak mungkin. Mau ngomong kembali cewek lo. Beda, jangan bicara soal cewek dah. Kita jadi kayaknya usaha sama semangat. Cewek lo. Ah, Cewek kayaknya lo. sih. Saya putusin, saya kan udah punya bini, Pak RT. Kalau bini saya tahu apa jadinya. Cewek lu gagu ini. Siapa yang gagu lah kagak. Orang tangkap kayak apa? Gagu, Lin. Emang ngomongnya jarang, ya maklum anak orang pendidikan kan lain seperti kita, Pak RT, tahu sendiri dia makan. Malah dia nanyain Pak RT. Kalau Pak RT katanya udah punya bini apa belum? Dia ngomong begitu. Cewek gue yang di ini, yang di kota kan. Gue budak ngomong lagi nih. Yang orang yang perapatan. Minggu sekali pulangin cewek gue. Itu saya ada nanyain. Malah udah dagang. Dagang. Tukang kopi, nasi. Kupit di situ. Yang makan supir-supir mulu. Gua masih sekolah. Buset. Dagang sama sekolah nyampur. Ini ya. Kemarin. Bisa. Ngapa lo? Oke, Pak. Lagi. Bagus. Bagus semua mas kaki bolong, Pak. Lagi ngobrolin ceweknya, Pak. Ngobrolin apa? Ini masalah warga kita yang termasuk belum punya KTP itu apakah langsung Pak Lurah yang nanganin, apakah saya sama Pak RT masuk ngatur dulu, Pak? Lah biasanya gimana? Ya biasanya sih itu urusan Pak RT. Saya kasih tahu nih jangan soalnya Maksud saya kan kalau KTP Iya. Itu Bagus, bagus. Bagus sampai putus sampai keingat. Biasanya begini ya. Yang waktu itu Mas. Ini harus punya curiga. Ini yang duduknya bangkunya yang itu tuh yang didudukin. Enggak, cuma banyak akalnya. Bang ngomong-ngomong ada setoran dari warga bayar pajak Pak ini dari Setelah apa? pajak Pak. Jadi hasil saya nagih, saya serahin Pak RT, Pak. Dapat 100 Pak. Ini 60 yang Terus? mari makin 40 Pak. Enggak, maksudnya emang jumlahnya 100 seluruhnya, Pak. Berhubung warga ini mungkin ada yang belum gaji. Bukan uang PBB ini. Jadi uang bulanan warga itu kalau saya lihat biasanya Pak Amir tuh nggak pernah nunggak dia. Ngomong nih uang bulanan ini, Pak. Heeh. Itu semua malih, Pak. Saya rasa begini, ini ada dua kemungkinan. Emang itu belum dibayar dan juga udah dibayar, uang itu dipakai sama Mali. Ya buktinya itu tadi kan. Pak, enggak Pak, maaf aja Pak. Kalau Kalau mengenai persoalan itu enggak, Pak. Enggak Pak. Enggak. Enggak, ada saksinya, ya. Mengenai persoalan yang Pak Amir bayar itu dipakai Mali. Tuh. Harus dapat belakangan aja sih. Gua mati ketembak, gua jadi mati jatuh mulu hanya ini. Assalamualaikum. Tante. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, nggak nyaut. Benar kata dulu gembira. Orang lagi nyengir gembira. Aduh. Betul-betul bekan lu nih, senang lo. Biar apa sih? Biar kan jatuh tuh barusan tuh. Hah? Belum pulang Pak Amirnya, katanya ntar sore. Nih saya panggil, mari lo. Amir. Nih bujangnya, mari lo. Lu nggak pernah kasih kabar, lu nggak bilang undangan lu. Kata Pak Amir. Kata Nirin bujangnya. Lu yang percaya. Sini, si Nirin nyaut. Maaf RT, Pansip, saya bukan nggak bilangin. Saya bilangin tapi katanya dia nggak ngerti. Kata lu. Kata Nirin. Saya diri tuh. Nggak mungkin kalau lu bilangin Pak Amir udah nggak ngasih. Kata Nirin. Buset! Lu pakai pagi udah diseksa gue ya? Nirin, apa itu maaf, Pak Ansip, maaf. Nggak cukup sama dia maaf. Ini tugas kewajiban. Rumah lu bisa nyaman kena gua. Kata Nirin. Kata saya. Ayo ngomong. Begitu lagi ngomong Nirin lagi remen hampir menangis. Ada perempuan dari dalam keluar. Oh, Pak Amir. Buset, perempuan, Pak Amir pulang. Pak Amir belum pulang. Kalau perempuan keluar dari dalam. Kakaknya mantep nih, tuh mukanya cakep banget. Nanya sama saya, ada apa Om? Buset, asik dipanggil Om. Nirin ngomong begitu. Ya! Berarti gue tahu segitu gelinya udah akur. Tuh perempuan makan. Wah, Manggilnya aja Om sama saya. Sopan banget lagi tuh orang manggilnya. Ada apa Om? Saya bilang nggak ada apa-apa kok. Saya hanya kemari mau pengen tahu Anda siapa. Saya keponakannya. Bah, segala nanyain gua. Nanyain saya. Itu baru ketemu. Kita mau gak mau, jadi bukan bicara soal duit iuran. Jadi kita bicara soal lain aja. Anda di sini kita ngomong udah lain berarti saya. Katanya burung ekor ada perempuan baru. Lagi diomongin barusan. Tapi korek lah. Ada perempuan baru sih. Dia punya body aja, biola. Ada yang bawa-bawa golok. Ya budak kayak parah. Lo kan biola sama golok sama. Ini sini. Jadi ada apa Om? Sebetulnya kemarin saya ada perlu dengan Pak Amir. Kalau emangnya barangkali saya ini tadi sedikit agak kasar berbicaraan saya, so saya sebagai petugas. Silakan Om katanya ngopi di dalam sama saya. Nah, dia bilang begitu. Ya kayaknya kalau untuk ngopi saya tuh terlalu mengganggu. So saya tugasnya bukan di sini aja, di kantor, di kecamatan saya tugas saya bilang begitu kan teh. Tapi lu bilangin gua belum punya bini gitu. Udah ngomong lagi. Gue udah mau mendiran, gue udah juga akur. Jadi hasilnya duit ronda nggak ada. Pak ambil duluan pulang. Ini gua nanya. Ya ampun, belum ada Pak Amirnya, belum datang. Katanya pergi ke Bogor. Siapa? Pak Amir. Perempuan. Amir, perempuan mah ada. Saya tanya Rin, kapan pulangnya Pak Amir? Kata Nirin ntar sore. Kata perempuan. Kata Nirin. Terus. Jadi itu perempuan, gue tusuk nih. Kalau Pak RT nggak percaya, silakan. Saya sih Sekarang pokoknya gini. menyerah. Gua hampir nggak percaya sama lu. Ya terserah kalau percaya mah. Gua soalnya gua sambil ngeliat itu rada. Tapi jangan macem-macem dah. Hah? Jangan macem-macem tuh rumah bukan kelas Pak RT. Jadi dia kan mau pengen ketemu gua. Lah ini, masa ketemu itu mah tuh sono ini. Pengen tahu aja. Gua mau pengen tahu. Lagi. Hah? Bahannya ada orangnya. Nggak percaya jadi orang nggak percaya sifatnya. Emang Pak Amirnya belum pulang, pakai nggak percaya. Pergi. Diam, ya. Iya. Kalau gua belum suruh kemana-mana, lu jangan pergi. Ya. Loh, kalau Pak RT pulangnya malam, mas kita duduk aja di sini.